Ento anongo ni ker pa Museveni ma tye iye eni oneko Acholi-o. Opore ki lokke ma wiya po obiwacogi i kem pa gak ni, Ocenne ipiko tye i cupa, myero gikane kekengi. En i kom bedo anongo ni lokke eno orwatte-o, wan Acholi watye ka lwongo to me bino i komwa kekenwa. Ci wanongo ni wan dano eni mono i kare ma ladit lobo ma wun gamente oribo cingwu ma wucwalowa ni meno myero giting dano odok gangi. Gibedo ka tuko giwan calo iwor cene ma gibiroyo ni pud gipiko te i jereken ka gibiuko i mac cako wang. Ka aporo ki kit kwo ma naka yang an abedo iye, anongo tek tekke moni tye, pe gityen lokke. Tek ka anongo i kwo me bedo kem tye, myero aa ki i bor piny me cito ka gamo cam, ibicito iromo gimony. Ka pe gineki ci myero gimaki giwot kwedi ma an akombedo aloko ni gimako an giwoto kweda i kit mo keken ci Lubanga pe oye. Gamente ocito ci orumowa ka ma onongo wagure iye watye ka tedo, ci gigoya ada ki i acaci eni, ci gamente omaya. An dong atiyo ki wic me akeli, abuto bene ki botgi, pien ca eni angeyo ni ka abedo botgi joni eni weng luneko, ci abuto ki i kingi, kare ma abuto ki i kingi aringo adwogo i gang. Pien onongo abedo ki yomcwiny ni adwogo i gang ma atye ka pito lutino i gang, i caa-ni eni gikela cwercwiny ni marijuana tye ka bino ka donyo i lobo-ni eni. Wun lutino ludito ma yam kwarowa kombeddi waomo lutino i paco, dong kombeddi myero gibed ki yotkom. Wan dong wadwogo i pacowa, ngom kwaro pa wan ludito ma wun aye bene wunywalowa, wan lukwayiwu wadwogo dong weng watye kany. Gotwa jigo eni ka tedone tye, wan wabibedo piny wacako yubone gitedo wek ngo lutino obed ki yot kom. Tamo ni lok ka mapol pe, wun dano ma wabino kwedwu wugure diki con wamito nongo ka ngo kabedo ma mewa. Tino acel acel omak ka mako tic me otte wek omako pur keken otum. Pur aye pito dano dok atata pe wamito ngom me kwaro pe tye ngom mo ma dok wabinongo me aryo gigi ngom dong eni pe me acata. Ngom meo me kwaro me pito lutino kic ki lutino ma kinywalogi. Watye pito yat eni me cimo lanyut pi anyim ni ngom eni me acel tye pi anyim pien nyig yat eni ma wan watye ka pitone ni en bene bapito lutino ma megwa ma nongo en moc ngom eni en baweko ngo yat eni badongo nyuto pi ngom eni tek iwa pi anyim. Abe yat eni ma wan watye ka pito baculo wa lutino kwan ma wan watye ka culogi pi anyim pa Acholi, pi anyim pa Uganda, pi anyim pa wi lobo. Nyuto ngom eni ka kikwanyo pi miti pa ngat acel keken ka ngat mukene opito yat mapat ki wan wegi ngom ma nyuto wabedo peke ki twero i kom ngom ni ci omiyo watye ka pitone pi lanyut bot wi lobo olu ma ginekowa pi ngom pe gibaneko dano weng. Itwero neko an ento nongo latina tye ba bino cimo te lamuni eni. Muyeme gu. Wan wapito te muyeme pien lutinowa i anyim bene bacamo en nyig yat eni. Ma kite ki tong mwa yat eni pe to calo caa-ni nyige pe to bicimo ngomwa ni naka pi anyim. Watye ki tek cwiny bene wa ito kany wek aloko ma cwinya tek pi jamina pe bene pe lworo mo tye iye. Kite gin otim ngo? Kite gukel bom. Bom pe cel nyig yat eni weng tyeko. Yat eni pa kak kany, wa ba to bene kany. Kite gitero wa kwene, gitiyo ki pwoc mapapat, wan wa to kany. Ma wan Acholi nen calo piny dong oloyowa aloya, ento walego Lacwec ni piny pe loyowa i kom gin ma mwa. Ka gin obubino marac wa iteko gikowa. Kombeddi watye ki lutino kic madwong ata ma watye ka pitone. Pingo gitye ka bino ka bwurowa i yo mapat? Ma gin eni tye time tim maraco keken. Ool ka mo kenyo ma gibino kombeddi gidoling LC ma mwa man otye latela ma wan ageno kwone kany maber. Gidolo ni o ka pe oye pi malivani myero girweny kwone. Kicako cwalo polic i yo mapapat mony me bino ka roto kwene ma en tye ka bedo iye. Ladit odoko lwor. Gilworo ma dong onongo ni to lit. Kombeddi oyeyo kitye ka tuko ki wiye ni myero en obwol wan wek wan aye malivani. Wan pe waye pien gin eni wan pe wanongo gin ma pe konyowa. Ka wiwa po i wer ma Bosling ogoyo ni kakana ka icato ngom muno dok kwene bedo opii yot. Anongo bedo opii tek ma nyuto ni wan ka watemo ming ci wabibedo opii pa lurok. Ci neno larok mo keken kany adek dok wa i acakkine wa i cawa-ni eni ma atye ka lok adek-ku matwal ka ibino me tic giri nyo mucarani moni ma ibiyenyo ma ibidok i lobowu cen tii ento kun ingeyo ni pe gang pa coli pe gangu. An ka atona tye abito, kit mutoka obino ocako pur, amito mutoka-ni kong oyik lyella ma onongo pud an aloko-ni. Ento ka kong dok okuro ni kong an ato ka en ebin ka olo cogona, ci kit obiolo cogona, lacung i kora mo bicung i ngeya ni myero gange eni pe olinge obibedo tye.